Anfummonte gede qoqqowo ikkine tantanammummonku sase dirooti xa ikke noohu. Kunni sasu diri giddo Sidaamu qoqqowo ikke sase diro ikki kawa Sidaami qoqqowira leeltinoti dagitte hajubbanni ikonometeno ikko poletikunni Sidaamu hiikko noowiinni mamira iilleyo yitaati baalunkura xawoho yaate. Sidaamu qoqqowo ikkine fulleemmo yannara albaanni zoonete hee'noommowiinni qoqqowo ikkine fullummo kawaanni loosante egentinokkiti jajjabba latishshubba dagate mule eela loosantino daafira doogote loossa loonsoyihu jawu loosi, xalalu angayi wayinni loonsoyi loossa, fayyimmatenna rosu babbaxxino hajubba loonsoyiri kiirre gudate dandiinannikki hajubba lowori loosantinota tini daganke mule loosantinota ikkitino daafira daganke seekkiteeti affaahu. Mootimma xaano adhitino yawo daga uyitinoseta kunni gari kaajjishshe yanna yannate diru diru mixidhanni mixonni sufisiissaata ikkitinota xawisaati hasi'reemmohu. Sidaama xaano alba qolle jawaata Sidaama poletikuno ikonometeno qawaaxxaamo Sidaama kalaqate jawa illacha tunge loonsanni hee'noonni gede kayisaati hasi'reemmohu. Sa'nummoha koye lame sase saaminte albaanni keeno qoqqowu gede keenne sa'noommoti baalunkura xawoho. Tini keeno konne diro calla assinannita ikkikkinni kunni albaano assinanni keeshshinoyite. Tenne assinannihu paartenna mootimma diroho e'eyo mixidheyo qara qara hajubba diru macarrashira ma gari gumullummo, dagate e'noommo qaali gari gumullummonso digumullummo yaannoha kee'nite mootimma qeecha woy biilloonye uyiteyo akalaate uyinoyinsa yawo garu fultiyonso difultiyo yaannoha xa'mamooshsheno baraarshano uyirate kaima ikkitaati keenote yaate. Kunni kaeenna keeno keenni yannara danchummate hala'lado keenooti keennoyihu. Danchummate xinikkaarete sai diri giddo daganke heeshsho woyyeessa dandiitanno hajubba hala'lado keeno keenno yaate. Hala'lado keeno. Babbaxxewo hajubba. Tini xawinsa keeshshitewota ikkino daafira zirzirete giddo hara hoogummoro danchaho. Kayinni guduletete keennoyiri shiimmaaddurino no yaate. Noo massagaano giddo tonnenna tonaa onte ikkitinokkiri qoqqowunna zoonnate mereershi halaafinnetu ka'eehu noo massagaano giddo mageeshshi massagaanooti hunaanchimmate xa'mantinori yinummoro kiironsa shiimate yaate. Kuri kiironsa shiimano ikkituro dagate uyinoyinsa yawo garu fula hoogansa daga baddaltino daafira poletiku qaafo adhinoyinsa. Aantiyota kayinni tajenna huntiyo marraji shiqanna higgete xa'mantaahaati ikkahu. Kuni koye noowa hee'reenna hakkii fulli gedensaanni babbaxxiyo hunote ajandubba giddo tasamaarra'e millissanno wolqubba hakkii afi'noyi mashalaqqenni kaphu peejubba aana hadhanno oli xaa yannara kuni qoqqowi ikkewo qarri giddo noohu gede lawisate ha'nanni harinsho tikikkile ikkitinokki daafira daganke mootumma bero loossanni noo gede xaano jawaatu gari dagate xiqime ayirrisate jawa illacha tugge loossanni noota affe koye hembeelsitanno wolqubbara macca tuga agura hasiissannota kayisaati hasi'reemmohu. Tenne massagaanote ledo calla xaadisa hasiissannokki daafira beteley sooshaal miidiyu ledo amadisiisante noota manchu beetti hedosi netsaannetu baxi gede gallatsa dandaanno gede higge mengisteteno worroyi. Paartenkeno konne ammantawo, mangistenkeno konne ammantawo. Miidiyubba higge fajjitawo garinni daga hembeelsawokki garinni miidiyunna miidiyu higge fajjitawo doogonni hedo xawisa hasawe baxxu gede gallatsa mabtete. Tini noo gede heedheenna kayinni mite mite paartete su'mano afidhinori kayinni ayidiyanna ayidioloje uminsata kulantenni mootimma konne huntu, eweli konne assi yinayire calla kaphu peejubba aana dudubbanna mite mite uminsatirano kultannaati anfayihu. Kuni loosi likke dikkino. Konne assitaari dirgiitensa taqoxxabburo danchaho. Kuni ikka hoogiro kayinni mootimma higge fajjitawo gari qaafo adhita hadhaata xawisaate hasi'neemmo. Higgaawe qaafo adhita hadhaata xa'mama hasiissaasihu xa'mamaota xawisaate hasi'neemmo. Kunni ledo amadisiise kuni qoqqowi keeraancho qoqqowooti. Kunni qoqqowihu jawa sikkeetteno latishshu loosino jawa ikke fuleehu kuni qoqqowi keeraancho ikkehuraati. Kuni qoqqowi keere ikkinohu loonseennaati, mootimmano loosseennaati, dagankeno mootimma macciishshiteennaati. Konne keere kayinni kunni qoqqowi mootimmano dagano illese gumi gede assiteeti agadhitaahu. Illese gumi gede, illese diikkiichi gede assiteeti mootimma agadhitaahu. Konne keere hunsiiseemmo yaannoha mangiste aye ledono tigiste deedhawo yaate mangistete. Keere huntaa wolqubba aana. Keere huntaa wolqubba aana, qooxeessa koye hembeelsate loossa wolqubba aana mootimmate tigiste deedhawo. Mararro deedhawo. Konne ikkino daafira kunni qoqqowi keeri sufaa gede dagankeno keerese seekkite agadha hasiissawo. Qooxeessa baalanka qooxeessu baalunkura heedhaa dagano tennera hale ikka hasiisawo. Mitto bayicho ofolline baalankawa ikkewori kalaqammo gede assine ha'nayi harinshubba tini uurra hasiissawoseta kaphu peejubbanni na babbaxxewo hunote wolqubba hadhawo harinsho taala hasiissaseta kawaa qolleeti kayisa hasi'neemmohu. Paartete su'mii noo wolqubbano paarte ikkite milli yaa dandiitaahu keeru hee'rirooti. Paarte ikkite milli yaa dandiitaahu, hassaawe noonkete hassaawensa gallatsa dandiitaahu, ayidiyu noonke ayidiinsa aana dagansara takattalaanke mannira ku'la dandiitaahu keeru hee'rirooti. Paartete su'mii millissaa wolqubbano keere hunaaho hajubba aana mitteenni loosa hasiissawo. Konne poletiku paartubba amaale mini jawa wolqa ikkeeti loosaa noohu. Konnira lowo galataati ninke paartubbate amaale minira noonkehu. Mangistete gedeno galataati hasi'nayihu. Kunni gobbaanni kayinni mite mite wolqubba sa'e leellishshawo malaatti dirgiitensa wayinni taqoxxawa hasiissawonsata qaagiissaati hasi'neemmohu. Salaamenna keeru aana mootimma maaro nookkiha illacha tugge loossa hajubba ikkitinotano kawaa qole kayisummoro danchaho yitaati nooe. Kunni gobbaanni aantete mootimma illacha tugge loossawo hajubba aana dagankeno halama hasiissaa daafira xawishshaati aa hasi'neemmohu. Hakkuno roorinkanni xa hee'noommo yanna hawadi yannaati, hawadi yanna goyirete yannaati yaate. Goyirete yannara qoqqowu kayise zooneri woraddate massagaano xaa yannara arso adderete ledo loosidhe galtiyo daga ledooti gateeti noo gateeti noo. Tennera buxima huna dandiineemmohu loosi'nummoro daganke loosidhuro callaati. Buximate giddo fula dandiineemmohu daganke loosidhaa gede assinummoro callaati. Doogote uurrine honsummoro, daganke ajandu amadantawo gede assinummoro, loosidhaa gede assinummoro daganke hudete fushsha didandiineemmo. Konne ikkino daafira daganke hudete fushsha dandiineemmohu noonsa baatto fano galtaakki gede baalunku loosiraa gede assate. Konne assate qoqqowu kayise eeli geeshsha noo massagaano jawa loosooti loossa afantaahu. Xaa yannara mixi'noye mixonni 50% ale ikkitawo baatto wixante gooffiyo yaate. Gattiyooti Maskerame Wocawaaro 9 geeshsha wixante gooffaa yine jawa sharrooti assina afammayihu. Tennera baalunku halama ledo loosa hasiissawota kayisaati hasi'reemmohu. Tennera hasiissawo gibaateno shiqqeyo yaate. Shiqqeyo 4 lamala kume ale ikkaahu NPS nna 21 kume ikkaahu Yuuri shiqeenna xaa yannara daganke konne adhite wixidhaano gattiyooti gibaate gattiyo yanna giddo ledde shiqqaahaati ikkaahu. Kuriuu aanaati mootimma jawa illacha tugge loossannohu yaate. Daga tima afidhanno gede assate. Badala ba'ino qooxeessira wahe wixisiisate looso. Dinnicha winxanni qooxeessira dinnicha wixate yaate. Kuni iimi dirrayihu qufu baikkinni baatto loonse daganke hurbaate afidhanno gede gobbate noota heeshshote oltono gargadha dandiinannihu kawaanni laalchonna laalchimma lossa dandiinummoro calla ikkino daafira yaate. Konne ikkino daafira kuriuu aana mootimma jawa illacha tugge loossanno hajo ikkitinota daganke affuro danchate yitaati noonke. Kunni gobbaannino noonketi baatto shiimate, ruukkashshote. Jawa irshubba te mekanayizeeshiinete yineemmote loosiisa dandiineemmokki qooxeessiraati hee'noommohu. Kunnira baalante baalanta daganke irsha loosidhe calla dureette ikkitanno yine agarrannikki daafira paakeejubba bande daganke teteqqaame assa dandiitanno hajubba aana saadatenna saadatenna qulxu'mete biiro widoonni jawa illacha tungeeti loonsanni hee'noonnihu. Kuni mayiraati qaru coyi lowo bayicho hasiisaokki hasidhaokki mirtenni kayinni lowo woxe gamba assi'ra dandiinanni ikkino daafiraati. Sai diri giddo lawishsha kayinsummoha ikkiro 4 miiliyeene paakeeje caacurre shiqishateeti dagankera mixo amandoyihu. 4.3 miiliyeene ikkitanno lukko iillisha dandiinoyi arsu adderenkera yaate. Tenne giddo ontayina mitte persente ale ikkitanno lukkuwi quuphe qala jammarino. Sai diro uyinoyihu giddo yaate. Tenne xa la'neemmohunni waagu dikkote noo waagi quuphuyihu taaga 15 birre niro 15 birre noo wayinni 28 birre wayi gede daanni no yaate. Baalunku beenkoye lukkuwi quuphe qala jammaraa woyte 9 birre, 6 birre, 4 birre daa hoolaarichi dino quuphe yaate. Tini mayaate mitte lukkicho kayise lemiina lame lukkicho geeshsha arsu adderenke qooxeessa bandeenna lukko ce'ao gedeeti assinanni hee'noyihu. Kuni jawa illacha tunge loonsayireeti. Buxima xoonqummoro, buxima xoonqeemmo yinummoro, buxima xoonqeemmohu buxima fulleemmo doogo waanna hingeeti. Hakkuyi gobbaanni buxima ba'one noommo daafira ba'akki daafira loonse hunnayi daafiraati. Tenne hayyo mootimma baxxewo gari illacha tugge saadatenna qulxu'mete biiro widoonni jawa illacha tugge loossanni noohu yaate. Kunni dirano la'neemmo woyte 2012 maarote dirira 8 miiliyeene paakeeje caacurre እና 938 kume ikkitanno maate lukko ce'a yine mixi'neeti hee'noyihu. Tayixe mixi'noommo mixo tasaakka'eote rosicho adhinoyi daafira 8 miiliyeene ale caacurre iillishate kaayyo angankeeti noohu yaate. Tennera tarabaarraba hashsha gobba galle loosa baalante maate wayinniiti agartaahu. Koye callano dikkino, saadate sirchono woyyeessatenni adote mirte lossa hasiissanno. 12 woradira lamalu quchumma qooxeessira konne loosono sai diro jawa illacha tungeeti loonsanni hee'noonni saadate sircho woyyeessate yaate. Saadate sircho bashshoo gede lalu kiiro batinsoommo daafira hasi'neemmo geeshshi maalu mirte, adote mirte afi'ra dandiineemmokki daafira shiima baycho mine usurre hala'lado ado afi'ra dandiinanni kaayyo kalaqa hasiissannoha ikkino daafira konne dirano 190 kume saada ikkitanno geeshshi adote saada sircho woyyeessateeti amandoyihu. Kunni giddonnino 24 ikkitanno daganke kunni teteqqaame ikkitanno gede assate yaate. Hakkoyeno hiikko qooxeessira loonsanni yinoyiha lukkotenna caacurru hiikko qooxeessiraati jawa tukurete illacha tunge loonseemmohu, adote saadano hiikko qooxeessiraati loonsummoro jawa soorro abba dandiinanni yinayiha bande loonsanni hee'noonni yaate. Konne ikkino daafira tenne anfe ka'neentinni saadate sircho woyyeessi'rate ha'nanni harinsho daganke heeshsho tikikkilete soorra dandiitanno hajubba aana mangiste jawa illacha tugge loossanni noota anfummoro danchaho yitaati noonke. Tennenni horaameeyye ikkitino daga sai dironna kunne hakkuyi albaanni horaameeyye ikkitino daga sai diro calla indastiriyaal paarkete 9 kumenna settayina lee 974 kume liitireeti indastiriyaal paarkete uyitinohu yaate. Tini 14 maamarra ikkitaate tadaraajja'e arso addere uyitaate yaate. Tini arso addere ayeootiro su'minsanni olliinsanni egennantinoreeti yaate. Kunni aanchine loonsayiri maati? Baalanka qooxeessa baalanti maate horaameette ikkitaa widda qolle haa'rerate. Buxima olammeemmo kuriuu aanaati. Konne assinummorooti yaatena buxima huntawo hajubba aana xaa yannara kalqe kalaqqino kalqetenni gobbanke ikkitonni kalaqantino heeshshote ooltono olama dandiineemmohu noonke ammaaraace horonsi'ne daganke loosidhawo gede, ce'awo gede, allaa'litawo gede assinummorooti yaate. Allaa'lineemmo hayyolla, ce'neemmo hayyolla bashshoota dikkitawo. Zemenaawe woy yannitte doogo ce'neemmohaati ikkaahuna ani mootimma kuri illacha tuggeeti xaa yannara loossa afantaahu. Wole xa rosu yannano ikkasi kaiminni roso qaaqquullu borreessante haaruu dirira Bocaasa umikki lamalara rosu hanafamanno gede mootimma jawa illacha tuggeeti loossanni noohu. Kuriuu aanano rosu minna haaroonsa, rosate hasiissanno hajubba shiqisha jawa illacha tunge loonsanni hee'noonni hajubba ikkinota kayisaati hasi'neemmohuna tenne hizbenke seekkite affe mootimma hadhanno harinshubba aana jawa illacha tugge ledo uurrituro faayyaho yitaati noonkena haranse kageeshsha yuummoro ikkae lowo geya galateemmo.